Хулана пост урлӑ кӗмелле тумалла, мобильлӗ ушкӑнсене ӳстермелле, урамри, пасарти суту-илӗве чармалла. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешес тӗллевпе йӗркеленӗ оперативлӑ штабӑн ӗҫ ушкӑнӗ Етӗрне районӗнче пулнӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пек ҫирӗп йӗрке кӗртмелле тесе йышӑннӑ. Хушма йӗркесене мӗнле пӑхӑннине Алексей Зотиков корреспондент Етӗрне хулине ҫитсе тӗпчерӗ. Хула урамӗсенче ҫынсем сахалланни палӑрать. Пурте тенӗ пекех хӳтӗлев хатӗрӗсемпе, питлӗх тата перчеткесем усӑ кураҫҫӗ. Халӑх ҫӳрекен вырӑнсене чылайӑшне хупнӑ. Пасар алӑкӗ ҫине те ҫӑра ҫакнӑ. Юнашар алӑкӗнче вара тепӗр енчен кӗме пулать тесе ҫырса хунӑ. Пасарта халӑх ҫукпа пӗрех. Рынокра сутмаҫҫӗ, никам та сутмасть, только эпӗ анчах сутап. Потому что пирӗн фирма и фирма, которые все договоренность с администрацией рынка договоренность пулса, с администрацией города и рынокра. Полная договоренность пулса, и вот эпӗ сутап анчах. Пасарта Роза Андреева кӑна сутмасть паллах. Сутакансем пур, анчах вӗсем пирӗнпе калаҫма вӑтанчӗҫ. Паянтанпа урамра сутакансене чарнӑ. Вӗсем йӗркене пӑхӑнман иккен. Лавккасенче лару-тӑру урӑхларах. Масочный режим соблюдать тӑватпӑр, маскӑсемпе ӗҫлетпӗр, перчаткӑсем тӑхӑнатпӑр. Ҫынсем тоже маскӑсемпе кӗреҫҫӗ. Маскӑпа маскӑсӑр кӗртместпӗр эпир, обслуживать тумастпӑр. Антисептиксем тӑраҫҫӗ ҫынсем валли. Поверхностьсене тоже обрабатывать тӑватпӑр каждый ик сехетре. Урайсене тоже ҫӑватпӑр специальный дезинфицирующий средствӑсемпе. Шупашкартан руководство килнӗ хыҫҫӑн чӑнахах та пирӗн магазинта этот покупательсем темелле сахалланчӗҫ. Кашни виҫ сехетре обрабатываем тележкӑсене, корзинӑсене дезинфекци средствӑсемпе обрабатывать тӑватпӑр. Полтора метра, 2 метра соблюдаем дистанции. Кашни ир мобильный группа тӗрӗслесех тӑрать пире. Кунне 2-3 те килсе кӗрсе тухса каяҫҫӗ. Хулара ҫур кун майлӑ пулсан та пӗр мобильлӗ ушкӑна та эпир курмарӑмӑр. Тен, пирӗн ҫул ҫинче тӗл пулмарӗҫ. Хулана ҫӑмӑллӑн кӗме ҫук. Ҫул ҫинче постсем йӗркеленӗ. Вӗсем кашни тимӗр ута чараҫҫӗ. Етӗрнене мӗнле тӗллевпе кайнине тӗрӗслеҫҫӗ. Паянхи куна районта 170 ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ. Ҫавӑнпа та Етӗрне районне май килнӗ таран вӑхӑтлӑха килсе ан ҫӳрӗр. Хула витӗр тухас текен техника та малалла тавра каймалла пулать. Етӗрнене кунта пурӑнакансене тата ӗҫлеме чарӑнман предприяти техникине кӑна кӗртеҫҫӗ. Ҫапла йӗрке 2 эрне тӑсӑлӗ. Чирлекенсен хисепӗ ӳссен йӗрке татах та ҫирӗпленӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Иритков.